Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 14 tarík aziya Novemboror nojuwan ókkolóre dil taza goríbolla, mujahid banaibólla, nojuwan ókkolóre sirif zobinor bútore azadi hásil goríbolla, zuddo jahid goríbolla. Ar mustokbal honó rasta nái. Onora baáror manúic ín uzu sai tákte tákile, tuáñrar olamaye keram ókkolór, moulana sáb ókkolór bedún asó, tuáñrar ijjotor uore bicí háni óibo. Kiyólla fakkái kuñra koumot zadi tiyar bútotti olamaye keram ókkole de asé hádis Kuran zana de hétolla tarár uore diyan zagói. Tóile hosúri beggín taráre diya za. Hétolla faila sáton mazé Ribudi kemor mazé zobin gán eri di tuáñra tala óiye táki baade yó yían mazé tákanor fore tuáñra Rohingya koumor dilore, nojuwan ókkolore bilkúl rasta uánor mazé foóñsai di faron sa, ziyánor mazé zobin hásil gorí fare, azadi hásil gorí fare, gura koumor lou gorom gorí fare. Hádis Kuran loi ziyán nobiye gorí giyé, Jongó Uhudor mazé ham yíanore Rohingya koumore taza torin banai faron sa. Yían baade onorar ijjot, onorar hákikot ar nái. Yían foila sátor mazé onoralla ribudi kemor mazé gom gorí fúniba buli acá gorír. Yían baade ar honó rasta nái. Zodi baáror gínor acá gorí táko de óile tuáñra zindigi borbad, manúic ín fasek. Aññí lobbor duniyar mazé ekkán báfi só, Rohingya koumore aziya tuáñra aiccí de 9 bosóri, 2090 lóti marer de Rohingya koum ibáre. Híyar agottú lóti marer. 2090 lóti 2017 foóñicce gái. E Rohingya koumor ibá fanit dufer, Moge marer, military zoniced gorer, Moge zulum gorer, hotá inor uore añára rasta inor mazé aijjó añárar koum mair hár mazé táki giyé goi diya. Tóile 9 bosóre ite thaimor mazé tuáñrar kemot giyó de. E Rohingya koum ibár uore zulum adde, marer de adde, Rohingya koum mair hádde. Hódde zinis yíanottú tuáñra aijjó honó ekkán rastattú niyalai faijjó de, honí mikká asé né? Honí ki gorí faijjó de asé né? Honí ki furai faijjó de asé né? Hoddúr fice, hondilla nakista, hondilla durgoitta Rohingya só tuáñra ar olamaye keram lóti añára uddor. Buijjó né? Báfi to sailé ín bicí nazuk. Mogor rasta añáráre Allaye bilkúl diyé. Tóile añárar bútore, añárar kúnor bútore zobin nái, meri nái, sóbi fi sóbilillah nái, añárar bútore gaa lou gorom nái. Hétolla zinis ín añára duk faidde. Buijjó né? Ín halloi señro goré, halloi taluk goré. Ín boro boro olamaye keram ókkole taluk goré. Tuáñra din rait zodi organize goittá, Rohingya koum ibáye zobin meri hásil goríbolla beggín zobinor bútore uba óitto. Buijjó né? Aziya tuáñra duniyar baáror acá gorí, í zindigi bór tuáñra honódin bicí no zaiyó. Baáror manúic íne aitto lobbor ekkán honó ekkán ham. Tará kessú ende muúme ki aiyar de muúme badiyo tudiyo banai hotá hoó, tuáñrattú yíanor bicí don lage. Ín óilde fasek. Ítara zobin ó, meri ó, azadi ó, tuáñrare kessú di no faribó. Yíanor mazé tuáñrar iman zaibó goi. Hín hodún hagos hotá fanit félai dile milai zagói, fanir mazé hín hé dur bana. Buijjó né? Yían tuáñrare hámica hoóat. Lekin zobin, azadi, meri hásil gorón, fos uggúa baade, buijjó né? Átiyar uggúa baade, jihad uggúa baade ar honó kessú nái. Zeto zobinor bútore jihad goríbo, zeto nojuwan ókkol baribó, eto kaferor uore bór foribó, eto guzoribó tará. Tóile duniyalla ki óibo? Añárar hókolla insáf óibo, insáf aibó. Ótoba né? Zetókkal tuáñra zobinor bútore nojuwan ókkolor gaa lou gorom gorí no faro, etókkal tuáñra hé duniyar mazé tuáñrar zindigi hótom ói zaibó goi. Buijjó né? Tuáñrar zindigi sáf gorí hótom ói zaibó goi. Yían no faraiyó. Buijjó né? Só ehón UNHCR óilte falana óilte UN óilte kessú hotá hoó. Ín ki hotá hoó faro né? Rohingya koumore hoóde military zulum goijjé, genocide goijjé, yá baade ehón aiyé de hoóde Moge zulum gorér, genocide gorér. E hotár uore zasé duniyar mazé hóbor ottí hoó, duniyai hoór, héndilla mazé táki goi diya. Omá báfi to sailé 9 bosór ónor baade 1990 lóti añáráre marer de. 1970 lóti añáráre marer de. Híya lóti ehón 2025 uddá foóñsi. Aitto lobbor ekkán Moge marattí niyoli no fari. Mogor gulamottí niyoli no fari. Mogor zulum goróttí niyoli no fari. Añárattí bóle hangorinna fangorinna bicí asé, elómdar bóle bicí asé. Hoi fari mane hínor fasek ókkole hon ekkán Rohingyalla hon hamman goijjé. Goijjé de buli kemor mazé hodún kessú manúic na tafai gorí diyé ar hodún manúic maijjé. Manúic mari tarár uore public support goríbolla, leadership dibolla toratori. Duniyai zodi añáráre hók loi dite hoilé añára leader gorí faribán, ham yián gorí. Ehóno tará suciyan. Ehóno tará suciyan. Sirif ítara kuruci. To kuruci óile ók na. To kuruci gán hoóñtte faibo de, hoóñtte loibo de, yián ítara ham gorédde ói tákile, ham yiánor honó ekkán nam zikir nái, honó ekkán dahá no za. Ham gorédde yó no. Ítarar sóic sirif aiyér de, ekka video mazé hotá hoibo. Añárattú koumoré kouza bana foribó, añárattú koum, añárar koumottú zuab di zana foribó, midiya ókkolore, Mog ókkolore hoóde, Borma ókkolore, híndilla hotá ya. Buijjó né? Te manúic ínottú odoroti nái. Te manúic íne tuáñrare zobinot duniyar modde ham gorí faribó hoóde zinis yían noó de hotá. Buijjó né? Ítara kessú duniyar loi zasé, fólana loi ikkále ikkále mili, ítara zasé faitta banai, ítara zasé koumoré zasé mari dóri, e zasé kessú tarár faitta goríbolla, zasé koumor kouza bonibolla. Honó din zodi honó mikká ekkán sit diya foredde óile Bormaye matá yadde, híyan obare hoóde ARSA le yadde penti. Ítarattú ehóno asé suiciyan, ARSA le penti. ARSA le borok gorí felaile mottor ítara duniyar loi mili, seder beder goríbo Mog loi mili ó zati no. Híyan Moge yó hoi fare. Ekkel híyan híndilla ya. Ar toi na, yar agote Mog loi bekkella mille, mili mottor Moge zedún manúic mari felaiyé. E har zoriya maijjé, e fasek ókkolor zoriya. Híin ehóno tuáñrare zobin meri kessú di no faribó báiyain. Olamaye keram ókkol ibá de kemot. Rohingya koumor zobin azadi tuáñra, olamaye keram ókkolor ijjot tuáñra odot made. Tuáñra Amerikan, Iurup zoinna no. Lekin tuáñra hádis Kuran ottú gura koumore, ribu de kemot made nojuwan ókkolore beggín moloi beggín mili tuáñra gallore gorom gorí, gorom gorí do. Nojuwan ókkolore tuáñrar ijjot híyot, tuáñrar kubdar híyot, buijjó né? Tuáñrar hádis Kuran híyot. Alhamdulillah, tuáñrar uore ijjot beci óibo. Buijjó né? Tuáñrar uore honíkka só gorí hotá hoi zai no faribó. Gura koumore nojuwan ókkolore ribu de kemot beggín zobinor bútore golai do. Fos baade honó zobin hásil gorí no nai. Fos zeto tagot banaibo, zobin hásil óibo. Fos zeto mane tagot banibo, kuffarottú bor óibo, kuffare guzoribo. Buijjó né? Yá olamaye keram ókkolor homode duniyattú kene manúic duk far, manúic dar goi, manúic mair hár, manúic Moge marer, hotákkal fori tákiba. Bana sádharon 9 bosóror modde tuáñra tuáñr ze fiçai yar tini loi no faro diya. Decór bútore asé de manúic ínoré Moge gulam banai adde, ímmiká gorí aijjé. Hé jinis sán uddá tuáñra zasé monti boyan gorí no faror. Aittola borkán decór bútore 9 bosóror modde zasé aijjó decór bútore Mogor gulam banai rakí fare. Toi tuáñra dol koum dec, meri eri di, dec eri di, dai adde odor talai ói, tóile olamaye keram ókkolor ijjot táke né? Tóile koumottú amam ókkolottú suk beggín har uore fore goi, olamaye keram ókkolor uore fore goi. Koumore no banor, no cíkor, no zanor. Hétolla Allar waste. Duniyaiye eddur hoibo de mana, Rohingya koumore marer, Moge marer, military marer, no goser, tarare right no der, ítarar odoroti ki? Ín kessú no hoibo. Ín hodún ítarar Ju ókkolor Amerikanor plan. Ín añára tuáñrare hoilam. Mane Moge kela marer, tuáñra kela mari no faror. Duniyaiye yían hono tuáñrare anzam der né? Duniyaiye tuáñrare hon no hono? Duniyaiye tuáñrare hon né? Tuáñra kela engori marer buli? Hottóre muka diye? Hon kisime muka diye tuáñrare? Yattú muka kengori faiba? Har thaimor modde muka ín no mile. Ói né? Gura Mogore military mar decór modde mari durai talai feli saf gori felo na. Te en thaimor modde tuáñra olamaye keram ókkolore, nojuwan ókkolore zodi kemoti golai no di, hér bútore golai no di, tuáñra koum ínore gumare bana felai de óile tuáñra olamaye keram ókkolor ijjot táke né? Tuáñra olamaye keram ókkolor ijjot táke né? Te hosúri ar zobin no sódde tuáñra, meri no sódde tuáñra, azadi no sódde tuáñra. Tuáñra duniyar acá gorí, duniyar fasek ókkolor acá gorí, hín bori dói tákile, walla tuáñra zindigi saf gori hótom ói zaibi. Bangladecor hono duc nai, Bangladecottu duniyai foicá de, tuáñrar hábar héndilla ar i. Ítara híyan modde merigan di aní di. Te zobin meri hásil goron, tuáñrar tagot, tuáñrar fos, tuáñrattú bananan, tuáñrar zolon no niki? Duniyai tuáñra zikká zaiba zogói, zikká neliba neligói, tuáñra ziyán moriba morogói. Tuáñrar nam zikir hodiya no loibo, monti. Kalla hamakkan furani gilai, híba fosi zagói, nam yían fosi zagói, koum íba fosi zagói. Buijjó né, hín añára hín totta za hoidde hotá hoi fari baade. Koum íba zikir no goré, fasek boni zagói. Munzere ói zagói. Yá, yá, háli íba ói. Otone hoduggúa dece, hoduggúa dece honi ki hondilla, har dece añáráre hondilla sabut gorí accíl. Har dece añáráre sabut goijjíl. Har ezone sabut goijjíl añáráre. Har ezone loil. Mori gile nam loibo monti. Tuáñrar mora tuáñra moror goi. Mogor áte handa fira hor goi. To tuáñre ki mana gore niki tuáñtte fos tai áte tuáñr magore zai maille goi? Mana no goror to. Duniyai no goror to, to tuñí maro. Te yían amade zobin meri hásil óde. Atoi ne, Kongo dun ribu de kemor modde ai buwa gara eri duniyai ekkana gori, Rohingya koumore marer, falanar marer, dosonar marer, tuáñr hók hore, tuáñr meri hore, tuáñr azazi hore, tuñí kiyá no maror? Tuáñre maitto duniyai hoibo no, tuáñre maribólla zaga diye, rasta diye, tuáñre beggín diye. Fir tuáñra amottú wafes asé, Moge marelle, military marelle, añáre no goselle, añáre duniyai hók loi dóre. Mi Allar biccác de hoibáne tuáñrare. Duniyai honódin tuáñrare hók no dibo. Honódin tuáñrare uzu hayate tuáñrare zomin loi dibolla secretary no dibo. Ín kessú nái. Duniyar mazé refugee kemp mazé tala ói boi táki, Bangladecor issue tuli aníbare, tuáñrar maranor zoriya. Bangladece tuáñra namaille yar mazé tala ói boi tákile, háñgi dóilla gorí Bangladecor issue tuli no fare. Durón durón mara foribó. Mogore saf gorí fela foribó. Mogottú guzara foribó. Yá Moge tuáñrare marat gaijjó, 9 bosór hon marat diya. Ehóne thaim mazé ai tuáñrare Moge marer, niyala feler, héen goddé óile. Tor duniyai Mog marelle, farelle, dórelle héen goddé di. Te ki hoibá de yián? Hétolla moilleyó tuáñrare toinna nái, foñsi geleyó tuáñrare toinna nái. Matoinna nái, sárme mumikká asé de ijjot yián, tutule tuáñra foñsi zaiba goi, ijjot no tákibo. Tuáñrar ijjot nái ehón. Ate zugusa zomin nan eri di. Hétolla Allar waste. Onorare mui refugee kemor bái en beggín onora hono nojuwan ókkolore. Koum íba zomin tuáñra naki yó táibo de. Olamaye keram ókkole fusár lo. Fusár loi bade koum íbare bútore, zominor bútore goliba né naki no goliba. No golor din alok goró, golor din golai do. No golor de fuain honnán, hon farar, hon zagar. Fosor fúañti do. Buijjó né? Fosor fúañti fuain golai do. Fuaindóre dil bano, amol bano, iman bano. Óto né? Toi ena zobin meri hásil ó. Toi ena azadi hásil ó. Toi ena duniyai deké. Durun durun mara foribo Mogore. Buijjó né? Meri yián tottú hárile, tottú amottú wafas hári luwa foribo tor tagor loi. Yián amar duniyai tuáñre mana no gorer. Tuáñre dur rai duniyai tuáñre honikke no de. Mogore no de. Toi tui kela yián mazé bori, olamaye keram bori, amam bori, nojuwan ókkol bori, tui har uzu sári de. Baáror gine sirolla buli koumor kouza gora foribo, koumore ate cíka foribo, koum loi añárattú fati bana foribo, añárattú indila indila zate tonzim tinna bannum héen gua foribo. Hí indor fúañti asé de manúic ín beggín fásek. Hí zobin loinna no, meri loinna no. Hí Mogor fúañti yó toinna teng golai di, tuáñrar fúañti yó teng golai di, kemor mazé fosad gor bazar akoinna. Fakkai ayat de, ARSA loi ayat de teng golai di fare fán, tara odum zate leader giri boni fare fán. Buijjó né? Tara leader giri boni fare fán, enga koum loi penti gore de sirif tara te susiyan. Mone Mogor leader boni no faribo. Ato na. Tóile etolla amodde zobin meri fos bade ar kessú nai. Fos bano. No banaile tuáñra naton za kom, na tuáñra fosi zaiba goi, tuáñra zikir no goribo duniyaiye. Hono kessú no goribo haram. Buijjó né? Duniyar sail só na, duniyar suc só na. Honikke loi honikke no mate mori zaiba goi de durot. Hé dure mori zaiba goi. Miyan tuáñrare homodde. Buijjó né? Zodi híyan gorí no faro de óile, ere tuáñralla hono acá nai. Fosi guli hé dure mori zaiba goi de. Kessú nai ar. Bangladece duniyai tuáñrare honikke no dibo dec. Meri. Sirif meri ar de dec loibar ekkán muka, híyan óilde fos bana. Toi tuáñra aijja telabon 9 bosóror mazé zodi mair ham mazé zodi bana sadharon mumike giyé de giyói. 9 bosóror mazé zodi aijja Moge marer, military marer, Moge marer, military marer, héen gori táke de óile, 9 bosóror mazé tuñí kela mari no faro. Tuáñre, tuñí kela ARSA de no maijje. ARSA mari hotá, ARSA marer héen gorwa. E zobani ar a foribo. Zobani ar hásil gori fela foribo. Buijjó né? Refugee kemp hodukkán mazé hana gone baáror maincór hotá dóri adde, fati hodún tora botara bani, hín manúic beggín fasek, hín beggín fasek ókkol, hín zobin sáte no, hín mossoi elomdar, labra elomdar hín, buijjó né? Hín manúic no, hín zera gor ókkol hín, kuni ókkol hín. Hétolla ulamaye keram ókkolor homodde Allar waste. Ekzon no tában refugee kemp ot koum beggín golai do, beggín bano, fottí ulamaye keram beggín uggwá. Tar bade tamacá só ekop. Durun durun mare Mogore. Óine, tóile fos no bano, boyan no do, manúic no bano, golai no do, refugee kemp mazé hodún guzuri guzuri hana gone fati bani bani. Tuáñra dóilla fasek táibo na duniyat, saf bori fosi giyói de ya. Saf fosi zaiba goi de. Duniyai hamoce bori di kella. Tore Mog ekela zulum gorer, tore falana Mog bagi ekela zulum gorer, tóile tui kiyá zulum gori no faror hotá yián? Tui kiyá zulum gori no faror? Toi ena mairor mazé uri aiyé. Koum mairor mazé honno tagot. Har zobin hone hásil gori farer. Híyanor hotá solution. Respect gore de koum honnore. Tui añáre eto bosór maile time diya, añára tore mari diya. Tóile tora tiyam gori fara foitto. Ar toi ene duniyaiye tura mura, Kene UNHCR nam dibo, kene United Nation en hoibo, falana ye gorer, dosana ye gorer, Rohingya musolmanore marer, tuáñra accá lobbor fúinno no hono ekkán, mare dórer hoó mazé táki diri. Hono ekkán solution niyóile aiccí na, Rohingya koumore hók dibo buli hoi, meri diya foribo buli hoi. Koum ibare gola luwa foribo buli ekkán solution niyóile aiccí na, no aiyér. Ibar mana óilde ki? Tuáñrare aró fira hábaibo. Tuáñrare aró hótom goribo. Buijjó né? Iín óilde duniyar sóic. Iín óilde duniyar sóic. Kiyal goijjó? Enti zeto mare koum uggware, eto duniyar mazé tarár hañsé zai de zate zura gore fán. Solution niyóile aiyé fán. Ar tai na iín no. Koum uggware dáile yó, mori gile yó, fira háile yó, koum iba tempo zagói, foñsi zagói, foñsi giyói. Mui walla billa gori hoór de, tuñí fuañra foñsi giyói. Gunari budi kemon mane hoddin mane nang dóra laibo. Har dece dece to kui kui sese goribo. Atteng táki baade gura maya mainde hoddua. Atteng táki baade dai kiya? Dai baade tor manúic kela boni no faror. Tara maile tuáñra kela no maror. Ar ki duniyait óde ekkan zobin nan hon nan lusai goi teri do kaina. Hono duniyar mazé hono koum hoida asé na endilla? Sirif tuáñra hoódde. Te tuáñra koum hon no de yián duniyai buzí faijje, zani faijje, tuáñra koum no. Tuáñra zobin hásil goríbar de koum no. Tuáñra de hé duror mazé duniyai bái faijje de ki tuáñra de zindigi bái híyot táa foribo. Zindigi bái táa foribo híyot. Hín duniyai báfi hétolla nizam mazé dekí de. Hétolla foñsi giyói goi. Hétolla ulamaye keram ókkolor amade koumor nojuwan ókkolor dilore zinda goró, zobinot golai do. Ar hono rasta nai. No faro de óile, no goró de óile, fasek boni mazé mori zaiba goi zindigi bór. Assalamu alaikum.